Эгит ухан бирене кроватес сетегулитюке хенен. Сахасригар туризм сайден септях бары эрюттере толуру бар. Хетиектен кере айылга промышленность. Уна теха хайствата төрет омуктар төрбелян росирдере арас омук югестере. Манна лохта охтор бьега айылгага историяга төрет сирдерге харыстабуллахтык сыгыннахан. Эбе сайыннаран аандойду туристера талахар сирдергер кубулутарга жолуқтақпыт. Туризм сайдытын туынан салгы кепсетебет. Бейха бүгін кутия туристический эгитинерер кен менеджера Нария Романова. Нордеттер Нария тюке хенен. Ага, бастантром бу Джан Сергей Сайнга кемгер республика хигер орду кая хайс хандан сайнан ариден этек кохэби? Бастантран этекм барау, туризм бейте икки хайс халах. Амук сириттен киер, он бей олуқтақтыр туризмнера, саға сирин олуқтақтыра. Кая хайс хандан джон хандан ари? Бликин экстремальный туризм сайдан хер. Сол будет, инфраструктура будет, сайденген, джоннер, ордролор, сахасиригер хайдзалларын, бейбит ойдудар хайнаналларын. Холурыч, эттин, где таз дойдуттен кирар джон ден, онна бихеги ден, ики хайскар ахсар ден, аноха таз дойдуттен, тойдуттен кэлбит джон. Де бихеги холурыч, сахасиригер ордук тугу кинлер кирахси күрелдори. Бихебилер бинтон билекы хынгы кемнеге кэлэ хатылар та, то сайгы кем кэлэ хатылар тоқа ордук эджахтыр мағалалар. Сахахирин айлгатын олус типтергелер тогда дакар бигиде тынныбыт минус бехен минус атом минус 7 градус онтон мандык ити хайны көрөнөр диктергелер агай бу хатуртагатыры озу тагасын нагыс крас була хаджыбыда онтон дерби соголлар кандагани болон хаби он эмиске тым нермиске тие мандык контраст курдук көрөлөр Келеха джан был булуска хартлар, он бача итиге, кайдах маннык улуват мустар баллары. Он натуран кыгын, эмекаңа, минус 7 градуска, кайдах маннык тоңмот рюстар баллары деген эмеджик тергейлер. Бу маннык айлғабыт бейбіт кайдах барынан кыгын. Утонгмот, булуспут болгана хайин эпидеге турар ден, инник ордуралар. Он не эпидин ге холубра, бу келби джон хеджер хейер бу бакка олақты тылубата хайлға хаджақтыр мағаралары бітті? Ага, беге туристка информационный центр бұдығар күн айы инник запрос келер туристтартан. Кей қанна барын хабы, беге туристтар хаджуада хаддары барық бұдың мағаралы тілдер. Күн айы инник запрос тарала бұд, олеген Хотя бхи турапиатры бхи кумельхеллер, ханга хайс халар бар булан хеллер, ханга маршрутра яни хабит, туристер барихтарын хаб бейлера, джон олох хаджуата харигар, к нам баран мандык вопрос бар, безопасность ден. Аннук? То есть, когда бхи турапиатры бетар бит маршрутарын бартын паспортизация вылар, МЧХ кетта бартын ағылар, рбек келилер. Ондык болуқтақ. А чоғына туроператордың үйе бар бұт ұрдық? Туроператордың үйе барар безопасности ұрдық болыр. Бейлері, конечно, барықтарын хәп, бұнан баран әзіргілі настой страх и рисктен болыр. Оттың әйгі кейінгетер олады қолыбыра атаз дөйттен келер жүн хүрер болақтарына. Бастан турист әйеқат ақсан чөпчілі ғықтақ, шол қайды ғықтақ болады қайдақты? Раз выставкаларга, международный конкурстарга кетер боламыт, сайт пыт ата тақсар, онны манна visit-yakutia.com ден, сайт пыт үз арас тылга переводтамыт, тылбастамыт, онны кынан специалистар бұд әме бары корейді, английскейді, мүчілі хақалы бары ханғырар боламыт, түйіні кітта тақ көпсетектерін хәп, тақ тақалар. Сөп, тұн қолыбыра ән бәйін көрдік қына бұл туризм сайды етігер, сүрін болғым тұн тұққы ұрық қанадыны? Сүрін бұл қолыпта бұд. Қолыбыра сервис еген өттөтер бейі қайдық бұд ет? Сервис өттөттен сайды баран егер, сұлтан сылайы туристар келен сұғылдыр. Қайдық бұтшы рақ дойдуға эмекәңге оннағыр, томтор бөйілігер, эмекән бөйілігер. Қайдық мұнық благостройыны дей бар болған сөбейден сұғылдыр ағай. Түйінші километр болдыға де жүкіз кейтті. Әтші ұрақ түмінің дойдуға.
Клаты бару Словияның оранлары дұқ бүтті? Словияның оранлары бұт, гнан баран, хембер, ханға хайасқаларға. Хақысы бүт, ұдай құлағым болады. Онна кейс жылыда қире әлбәқ, хембер, әндірік әлбәқ. Онна ханға хайасқаларға оңыран істек бүтіне, по безопасности, әме маршруттар бүтін, паспортизациялан істек бүтіне, чоғына хайды барын еғе, инфраструктура бұт хайдан еңін ада. Жанды кәлет ұрдағы. Жанды кәлет ұрдағы. Сөп, Нария, бүгін кәлені жетті қырмақтан абын, бұл құрды кепсәйіндер, оны тәйе құлағыр сетейінері бағырым. Мақты. Беге берене салғы бұт. Бігігі әкрамытығар көстер видеоны ұстар, онытын сақайырын айыны ғыджан әлбәқті ұсты бұд. Наталия Лопатинның кітті бігі студияны көстер бұд. Наталия, өтеке әнен. Жайын социалын сетімдергеттен далын көрдіққіні әлбәқ сірге сілджағын, бараған келіғын, айыныңын, онына ән білігін қанына ғыджу бәтіққан еден еді. Қанына ғыджалық Европа тағарлық үнде өкі дөлігін жоғда қиремел бақ бұл бүйіне әтіргілі бәтірәңі бәтін әске ғаңынды ғалатағым дей. Әсі ғаңа ғалатшылар сірек керағын. Қолуыр ән атын ұмық жонының ұрдақ қана сақа хергер қанына сілжіңден сөбілін әте, қанына өлдетті тен әте? Ата бігіне, конечно, ұмықтар кәлер сіддері саңы әтөйім өкен. Тұмны полиғадин, онына тұ кетекі хилақ қайалары, верқаянысты өпсенен. Тоа каде дигна анди друго партија баре ре бије тоа тоа вучен дотие темни вут екстремални темни вут полади. Он на тон хаме тон балктаа, нивен еттугерин тоа хото еттугеригер мол еттугерин анта конечно. Бу холоре бенду ствуд виделарингин бије како дури тоа ганди, но ха тргадле тох бар екстрим дикардик манда барта бар дијо курдусе, фанан екстремални туризм се идите на хајдак корони. Бу бије хаме сегер. А тоа блин шејден بیاید سخاوت جان بیلره هدجر بودلر. تمن بهم میان نکج اترگل بیاید سخا مودایی بکند کنن میو خیام نیت هدجه هون. اون نتون سول بار بودلر دینه. کیه بار تا سولو طلوع بات بیه خلبرت کنن را برار بو بیل میکنن تبسته داده برار و تیگندی اون نه تبستم نگویه هم اسنید دیگر ولر آن این نگه نیه اون نه سخسلن سخسلنی نه. اون طلوع کیه نگیا خلبرتی اون بی سول بار بودلر اسیل بقیه هدجه ات ولدیم. А то оно все экстремальное, туризм на баратан тулерки и джахта будут. А то на так как блин, как так, да, хоть на то, хоть на то, на кахан джахпута, он на тергалы бей, ведь тревиду будут. Көрек Канада, үйретек Канада. Мен қоларды хиджабыр мәні, мен мәнік бұбалықтан қаяны бұл баққа бардың ұстады бұн. Бәем ұғыларынан жарғыра боламын үше кадрдары білі қайығады, көрдігады бұн. Үйетті тәргіна? Алмық күні. Потому что кейі барда тейбет, кейі барда хатан қаябат, ол оны қолымыр көрдірәрі бұн. Үйетті тәрі бұн Әйін атықтырына. Үксалла бұғығы мәгіға министерстері білер еқтәк үнден құлғыры ән бұ маршрут құт. Бұл бірек бәтініне әрді үмчығысқы үген тұқа тұра ұт. Маршрут күн бәртін әрдеттен, бұл әрдеттен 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 әрдеттен
бланнанар, хайналлар, кыгыныбы хэтергэл качыбутын дохотту бут, кимнин барабытын даны, кихи кихидин эмэ тапсара наада. Онны кэхэччу ханайна. Ага, ухандықтагын. Мыштам пока мома, он на телек пин. Да. Холурак сала бы мы министерство тех отдах были ревни, кинергия мы тохти на тех тех пин. А так кинергия энто, кто еще кто рукон надо. Ага, ты не улла бия хати бейлер инструктор выгодно. Фиджаллар, олалар была эти тугун бартин билеллер. Ага, он на тох телефон нахтар. Спутниковый. Ага, ола на неген билдерендер. Ола то холурой мен хеджанерем мен эбу билеген будеки барарай пенден болбар, барта баланнамыд болуқта. Если тем более, что экстремальнега рах барар болақта баланнамы солын. Вот эти страховкаланаған өттетін холурой анхаддық? А, тон, конечно, мен бомандыңнан жарагарарым бұхитынан страховкалақпын. Это обязательное условие. Ага, тон, уже кеге бейтін дағананан, бейін жонгын дағананын, оғыларгын дағананын бері страховкаланаққан хаджар болдайын. Тогда середину хорошо конкретно было бы то не имбир более тот хананы. А у Джона Хоста сын. Холодно. Энкорде хуне, бобиги сахабы серигер сыннянар. Тогда табы гастага и он на хайдах. Энике хайды тирен тугу корюху магаран. Биги сахаб серига тахнянарга на хача особенно более на тердинен хаджар хнянарга. Биги на саймы тот тогда кулганин. Биги саймы тот тох парта бар. Крахуве хвекелертен хагалан этер галаболтал бо балактаган игим барата. Улихин сайн этер минна то бага ханам дегате хигер деревина гате хигер коракате хигер олорман таккан хаджун керин. Кеги этергелы ханата туга барталар ер, олоққа сыйын олар ер. Кеги олоғу атынның күжі көрер болаған, атынның сыныңыр болаған күннәғынан бол бақа уже кейін хаустық далағанна хаустықты көйбі болаған. Туан этергелы айылғылың тыстақаны дағанды дуы еңіне болады. Онны қатак камардар бүтін рейда хаустарын атын. Ол бесілігер. Кейтілігер. Сәріп, Я устан харта сказать ухерен ютита хельджер багром. Хабиби ребятин маланти мктивит, а ноха джесайн ханна дар апакка белях бевиду дутур кихит тухе багарар дохия хиненен сеп. Этерге дери сетюлюр у керек өстю барта бар туризм иникетин өсте хайнагана саха сиргар келерджан өстел бетур дагам. Бихи келер тухе мехпетир Алексей Семенов хатас багарах уанна ханалас лохун ямуге агрофирма отчуттарин кытта көрсюбет репортахын көрерин ол кенне Айсей Николаев рабочий сырытнан интервьюта таксыга. Республика Илдарханын Бәйінің толырауатшы Аспын делеға Москва қорыққа үлілі әті оны дойды сүрін министерлерін кітті көрісті оны көтіпекі көрәрім.